So macam korang tahu bulan ni ialah bakal menjelang bulan puasa. So kalau puasa maksudnya raya pun nak tiba, betul tak? So saya tergila nak share dekat korang baju raya untuk si Bulus Aslah Tanjiro dengan Goku. So kat sini kita ada dua ekor kucing. So kita kena beli dua no, takkanlah satu je kan. Macam pilih kasih je lah. So siapa nak bawa dekat korang and bagi si Bulus Aslah pakai. Let's go. So dekat sini kita ada yang girl edition punya. Actually yang ni untuk kucing betina. Tapi Aslah beli this one sebab dia tak nampak macam betina sangat. Even this one dia songkit untuk kucing betina. Tapi sebenarnya kucing jantan pun boleh pakai tau. Sebab ini untuk pakai kat collar. Kalau korang beli betina edition, korang akan dapat split rambut diorang sekali. Comel gila ya, tengok ni. And this one memang khas kucing jantan punya lah. Nampak macam cakap musang ni ya. Kalau korang beli untuk kucing jantan ni, korang akan dapat sekali dengan songkok. Sumpah comel gila ya. Korang rasa akan pakaikan siap. Jadi kita pergi serbu Aslah punya anak Bulus. Dia dah datang dulu guys. Jadi dia ni lah yang akan pakai kucing betina. Wah, Tanjiro, you look so cute. Tanjiro, kejap. Hai, handsome ni dia. Dia orang muka. 소녀 백서 그런 그녀 있어 You know 소리 없이 다가온 소문처럼 다가온 사람 Yeah 친구의 생일 밤 너를 알게 됐고 Fall in love 수줍었던 그 미소 두 눈에 가득했던 파도 난 너를 보며 마지노 달콤한 So guys, korang nampak betapa comelnya Tanjiro dengan Goku pakai ni. Sampaikan Tanjiro pakai baju perempuan, nak pergi morat Goku yang pakai baju lelaki. So korang nampak tak? Dia orang pakai baju ni untuk in character macam tak pergi morat gitu, but it's so cute. So kalau korang nak si Bulus korang beraya bersama korang and pakai baju raya matching-matching, ada banyak lagi colour lain sebenarnya. Korang boleh dapatkan dekat The Fluffy Raya Big Collection by Zara Zarif and Amri Aziz. So jom kita dapatkan si Bulus pakai baju, tapi kita je nak raya ni. Si Bulus pun kenalah pakai juga. Ada banyak lagi colour, so korang boleh pergi tengok sekarang sebab orang dah open bag kuning. Let's go. Dan tak lupa juga untuk Flufftamin Supplement yang bagus untuk nutrisi harian kucing, bantu menggemukkan, mencantikkan bulu dan mengurangkan bulu kucing gugur.